bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia, un bon comienso di siman. Awe ta djaluna 13 di februari. Ami ta Andrew Vrolijk, nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe ta mirando avancenan substancial den renovacion di Sint Aloysius School cu pronto lo transforma den un scol moderno. Ademas, Minister di Husticia ta mira bek na actividadnan di Carnaval cu a pasa cu menos detencion den su totalidad. Tambe, parlamentario di fraccion di mep ta kere cu mester pone tur barco cu drenta waf na altura cu mester tene na regla di órden públiko. Ademas, nos tin imágen di tur e aktividatnan di karnaval ku a pasa den fin di siman. I den internashonal, Merka ta tuma bou e di kuatro obheto no identifiká den un siman di tempu, miéntras ku ainda ta investigando e balòn spion di China. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Nos ta pasa pa Ministerio di Asunto General bou enkargo di Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes ku tur detaye dje logronan di e siman produktivo ku a pasa. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisashon Gubernamental, Infrastruktura i Planifikashon Teritorial. Traspaso di mando simbóliko pa Aruba su Karnaval 69 a tuma lugá. Kada monarka a risibí un pen di bandera di Aruba komo gradisimentu pa engrandesé nos karnaval. Prome Minister a tene un conferencia di prensa den cual a trata e topiconan RWZI su proceso di privatisacion y e situacion di carreteranan den mal estado. Proceso di privatisacion di e planta di purificacion di awa sushi ta andando, lo traspasa esaki na Utilities Aruba NV. E plannan ta pa finalisa esaki den e prome cuartal di e aña aki. Pa algun aña no a inverti den drecha carreteranan, Pero pa aña 2023 ya tin fondonan presupuestá pa mantenshon di kaminda, kaminda nobo i pa drecha speelplaats di skolnan ku ta den mal estado. E siman aki a traspasá edifisio di Maria Convent pa kuminsá ku konstrukshon di edifisio di Fakultat System. E proyekto ta wòrdu finansiá pa Union Europeo i lo tin un durashon di un aña. Prome Minister i Minister Glenbert Croes huntu ku profeshonalnan a reuní ku United Nations Development Programme riba e plannan di energia i infrastruktura den kuadro di kambio klimátiko. Un otro reunion ku a tuma lugá ta ku Eagle LNG huntu ku koleganan Minister Croes, Arends i Chong pa risibí update di kon ta bayendo e proyekto ku ta planifiká di kuminsá ku konstrukshon e aña aki unabes tur permiso ta otorgá. Te otro siman pa un otro resumen di siman. Den konferensia di prensa semanal di Gobièrnu di Aruba, Minister Endy Croes enkargá ku e kartera di enseñansa a elaborá riba su bishita na Sint Aloysius ku ta den renobashon desde mei 2022. Minister Croes ta sigui amplia enkuanto su bishita. Siman pasá nos a bai na sitio pa nos mes por observá e avansenan di e proyekto aki. Ta kedando masha bunita. 12 lokal den nan totalidat a wòrdu remodelá, renobá kompletamente. Nos a mira tambe ku e kantor pa kabesante, e vergaderruimte, nan a realoká e bañonan, traha bañonan nobo kompletamente. Nan a traha un pos kompletamente nobo tambe. Nos a mira un biblioteekzaal tambe full renobá i hopi importante, nos a tuma nota ku ya kaba a basha un piso masha grandi me ku lo bai bira un gymzaal, pasobra e skol aki nunka promé tabata konosé un gymzaal. Falta ainda pa DOW mes drenta pa e parti di e speelplaats ku lo wòrdu kompletamente renobá. Nos a tuma nota di e airconan ya kaba tambe ku ta instalá. Pues all by all e renobashon aki ta kanando manera nan ta bisa biento en popa i nos ta hopi kontento di por a opservá esaki. Dentro di dos luna nos lo bai ta bèk un ratu einan i sigur sigur Sint Ulysses lo kumsa aña eskolar nobo den nan edifisio full moderno i renobá, kisas asta promé. E parti ei nos lo determiná ainda dependiendo kon liher e renobashonnan aki lo sigui avansá. Pues esei ta un rekapitulashon pa mantené pueblo informá tambe di e trabounan ku ta tumando lugar i avansenan ku ta tumando lugar al respekto Sint Aloysius School pa ku e renobashon. CAFT a nombra un presidente nobo esta señora Lidewijde Ongering cu pa prome bia ta bishita Aruba y reuni cu Conseho di Ministernan di Aruba y papia tocante e parti financiero dje pais. Presidente di CAFT, esta Lidewijde Ongering a elabora riba varios punto. Tocante e ultimo reunionnan entre nan el a expresa cu economia di Aruba ta mehorando y cu despues di a sali di un pandemia e turismo ta bayendo bon, como tambe un presupuesto positivo. E ta sigui elabora. Sinds 1 februari dat ik benoemd ben in deze nieuwe rol als voorzitter van de colleges Financieel Toezicht. En ik ben meteen in de eerste week op reis gegaan met de collega's van het college om kennis te maken met de eilanden en ook alle mensen die daar relevante rollen vervullen, om die ook te gaan spreken. Dus dat is voor mij heel waardevol, heel informatief en ook ontzettend leuk. En ik wil u graag een aantal onderwerpen in meenemen over wat wij hebben besproken de afgelopen dagen. In de eerste plaats natuurlijk de begroting en de economische ontwikkeling in en brede. Nou, wat we zien op het eiland is dat het eigenlijk heel erg goed gaat met de economie. Het herstelt zich voorspoedig na corona. Je ziet ook weer echt een stevige toename van het toerisme. Het ligt alweer op het niveau van voor corona, dus dat is echt wel heel goed nieuws. En dat geeft dus ook gewoon weer kansen voor verdere ontwikkeling. Als je specifiek kijkt naar de begroting, dan zien we dat er nu een begroting is met ook, die voldoet aan de normen en die dus ook 1% financieringssaldonorm als resultante heeft. Hè. Dus een positief saldo op de begroting. En ik denk dat dat ook positief is. Tegelijkertijd, en dat is denk ik ook belangrijk om te benadrukken, zien wij wel een aantal risico's in die begroting. En die wil ik ook graag benoemen. In de eerste plaats is daar het risico dat er in de begroting van een optimistisch groeiscenario is uitgegaan. Nou is het altijd goed om optimistisch te zijn, maar het moet ook wel haalbaar zijn. En in het verleden werd er vaak vanuit een behoedzaam scenario geredeneerd. Dat is dan weer heel erg voorzichtig, maar er zit ook nog een tussenvariant in dat je een soort basisscenario doorrekent. Nou, men heeft ervoor gekozen om van het optimistische groeiscenario uit te gaan. En het is zaak dat we met elkaar heel goed de vinger aan de pols houden gedurende de uitvoering van het jaar, dat het ook daadwerkelijk wordt gerealiseerd. Dan zit er in de begroting een aantal incidentele baten opgenomen, zoals bijvoorbeeld de loonkostensubsidie. En dat is natuurlijk iets wat zich in de jaren na 2023 niet meer zal voordoen. Dus het is ook goed om daar wel echt rekenschap van te geven. Dan wil ik graag nog stilstaan bij de zorg. De beheersing van de zorgkosten is in het kader van de overheidsfinanciën een blijvend punt van aandacht. En we zien dat door die gunstige economische ontwikkelingen de situatie wel iets beter wordt. Maar desalniettemin zal de minister van Zorg toch echt structurele maatregelen moeten gaan treffen om de kosten beheersbaar te houden. Ook omdat via de autonome ontwikkelingen natuurlijk de zorgkosten alleen maar gaan stijgen. Hè. Ook hier op het eiland is sprake van vergrijzing, waardoor er steeds meer zorguitgaven zullen zijn. En minister Audebert die is ook echt aan de slag met te komen tot een meerjarige plan rondom de ontwikkelingen van die zorguitgaven. Het is heel belangrijk dat dat ook verder vorm en inhoud krijgt. En er zijn ook al eerste stappen gezet, bijvoorbeeld de maatregelen rondom de geneesmiddelen, die ook daadwerkelijk zijn uitgevoerd. Maar nu komt het aan om ook goed te kijken naar hoe de hele keten van de zorg verder kan worden versterkt en ook meer voor in de keten daadwerkelijk zorg verleend kan worden door preventie, door eerste lijnzorg van de huisartsen, omdat dat ook daadwerkelijk weer kosten bespaart verderop in de keten bij de ziekenhuiszorg. Als laatste punt wil ik graag nog stilstaan bij de overheidsentiteiten. Daarover spraken wij met minister Arends. Er gaan echt substantiële bedragen elk jaar vanuit de landsbegroting naar die overheidsentiteiten, hè, waaronder Selimar en Arubus. Die entiteiten verkeren eigenlijk al langer in een financieel precaire situatie. Het is belangrijk dat die doorlichting van die entiteiten, dat gebeurt ook in de context van de landspakketten, dat die wordt uitgevoerd om ook echt de financiële redzaamheid van die entiteiten verder te verhogen. En dat heeft dan vervolgens als consequentie dat de landsbijdrage aan die entiteiten verlaagd kan worden. Heel concreet, als we kijken naar Arubus, dan zit daar eigenlijk onder Aru Parking en Aru Tram. En als je het aan ons vraagt, dan zijn dat toch ook type van activiteiten waarvan we zeggen, dat kan ook prima door private partijen worden uitgevoerd. Het is niet nodig dat dat door de overheid wordt gedaan. En daarmee kun je natuurlijk binnen die context van die overheidsbegroting ook weer daadwerkelijk kosten besparen. Conseho di Minister a reuni cu Colegio Aruba Financieel Toezicht, de CAFT, y e presidente nobo, señor Lidewijde Ongering, cu ta prome bia aki na Aruba. Cada bia, Prome Minister tabata tin espacio pa elabora riba reto den diferente sector di comunidad. Premier Evelyn Wever-Croes a duna di conoce cu ya sera conoci cu señora Presidente Ongering virtualmente, pero esaki ta e prome biaha cu ta sera conoci cune personalmente den Conseho di Minister. Premier Wever-Croes ta elabora mas di su bishita. Awe Conseho di Minister a reuni cu e College Aruba Financieel Toezicht, CAFT, y e presidente nobo di e college cu ta señora Ongering. Esaki ta su prome biahe pa Aruba y nos a ser conoci cune ya caba durante di un reunion cu nos a tin virtual, pero awe nos por a ser conoci cune den forma di presencia aki na den e Ministerraad. Hunto cu CFT nan ta bin tres biaha of cuater biaha pa aña, cada tres luna nan ta bin y nan ta bin Ministerraad y nan ta duna nos, nos comparti nos nan opinion cu nos riba con Aruba ta bayendo financieramente y mester bisa cu e biaha aki e reunion ta tin un tono hopi positivo. Nan tambe ta mira cu nos economia ta mehorando, nos turismo ta bayendo bon, nan ta tin hopi elogio riba e hecho cu Aruba tin un surplus den su presupuesto. Nan tin elogio tambe pa pa varios decisionnan cu nos a bin ta tumando. I awor aki nan, klaro, nan tin algun área di preokupashon. Tin algun kos ku nan ke mira mas entrada di impuesto, nan kier pa nos baha mas gasto, pero no ku esaki ta den un situashon ku bo ta bai haya bo den un un manera problemanan di aña pasá ku a eskalá te un aanwijzing. Nos tin bon entendimiento ku otro, nan nos a palabrá ku nos ta mira kon e siguiente lunanan ta bayendo i klaro, si mester ahustá e sifranan den e presupuesto, nos lo hasié, p'esei tambe nos ta bai ku kambionan di presupuesto òf supletore begrotingan Parlamento. E importante di e biahe aki ami ta haya tambe ta cu CFT a reuni apart cu e ekipo di cuido. Esta Minister Dangui Oduber y su ekipo. Pasobra un di e dolornan hopi grandi ainda na Aruba ta cu e sector di cuido ainda tin recorte den nan. Pa loke ta e dokternan, e specialistanan, e fisioterapeutnan etc. Tin un recorte ainda y esey ta algo cu nos kier elimina. Pero claro, mester por tin e fondo p'esi y danki Dios na reunion ayera riba e topico aki a bay bon, den cual Minister Dangui Oduber ta buscando otro alternativa y asina por kita e recorte cu tin riba e specialistanan ainda den cuido. E reunion a bay bon y un otro reunion cu tambe a bay bon ta e reunion cu nan a tene cu Minister Ursell Arends caminda a papia tocante di Serlimar, pasobra ya pa basta tempo CFT ta pone hopi presion riba gobierno pa tuma decision pa cu Serlimar. Tabata tin biaha asta bo ta sinti ku loke nan ke ta pa bo sera Serlimar òf bende Serlimar, kita tur trahadó di Serlimar i ta kosnan ku nos no por hasi, pasobra Serlimar ta hasi un trabou importante pa Aruba. Pero ya awor aki nan a mira kita plannan di Minister Ursell Arends i mester bisa ku e ta bayendo den bon direkshon. Segun Prome Minister Wever-Croes a splica, ta nan a papia tambe di companianan estatal cu tin hopi perdida, por ehempel Arubus cu tin bou di dje, Arutram y Aruparking. E compania aki tin hopi perdida, pues ta gobierno ta subsidia esey, pa cual e Prome Mandatario ta sigui elabora. E ta un compania cu hopi perdida y pues ta gobierno ta subsidia esey y cada biaha CFT tin critica riba esaki. Minister Arends a splica kico ta haciendo, estudionan cu a wordo haci pa den e caso aki nan por yega na un solucion cu cu e trabou di transporte publico por sigui wordo haci, pero tal vez no tur loke cu nan ta haciendo awor lo tin cu sigui wordo haci, pues ta gobierno ta subsidia anyway. Mescos tambe cu Post, Post Aruba NV ta un di e otro companianan cu tambe ta tin tin hopi perdida y tambe tin nos preocupacion. E e bon ta cu CFT ta mas habri awor akinan pa papia di e problemanan grandi cu nos tin na nos comunidad en bes di cada biaha keda enfoca manera aña pasa nos ta tin tanto discusion asina riba con e presupuesto tin cada en otro. Pues nos a mira esaki como un bon reunion, e ta un reunion fructifero, cada minister trece padilanti nan preocupacionnan. E retonan mas grandi ku nos tin i CFT indiká ku e ta dispuesto pa traha huntu ku nos pa solushoná e retonan grandi. Nos a papia di por ehèmpel un prizon nobo, pero kon bo ta hink'é den bo presupuesto si bo no tin plaka p'e? Kon bo ta yega na fondo p'e? Wèl, huntu nos ta bai traha pa yega na un solushon na esei. Enseñansa, Minister Endy Croes trese e punto di enseñansa padilanti ku e investigashonnan ku a wòrdu hasí ta mustra Un plan basta elaborá di diferente punto ku tin ku wòrdu atendí kuné, pero mester di fondo pa esei. Minister Geoffrey Wever a trese pandilanti ku pa diversifiká nos ekonomia tambe mester di plaka. Tur esakinan ta ta bo por bisa invershonnan inisial ku despues bo ta bai haya hopi mas entrada di dje, pero ta kosa ku mester tene kuenta kuné. I huntu ku CFT nos lo sigui kebra kabes i logra pa solushoná tur e retonan ku bin nos dilanti. Pasobra e aña aki mester ta e aña ku nos ta realmente rekuperá nos economia, nos finanzas y crea cupo di empleo nobo, diversificando nos economia pa crea cupo di empleo nobo pa tur mami, tata y famia por tin un trabou digno pa nan por mantene nan famia. Awe Minister Chong a reuni hunto cu hefe di Cuerpo Policial Aruba, señor Ramon Arnhem, pa asina haya un resumen di e ultimo paradanan di Carnaval y tambe con Cuerpo Policial a handle esaki. Tambe haya informacion di e ultimo siman di Carnaval. Awe nos a reuni cu hoofdofficier y korpschef, nos reunionnan regular, e driehoeksoverleg, y obviamente nos a atende tambe e parti di e fin di siman, tur e actividadnan carnavalesco con esakinan a bay. Na primer lugar mi kier a manda un pabien pa Cuerpo Policial cu a traha tur e actividadnan aki y korpschef en todo caso ta satisfecho, mi persona tambe, cu e resultado di e inzet pa cu Cuerpo Policial. Nos ta wak bek riba menos detencion cu 2020 pa tur e paradanan, esta Juve Morning, Lighting Parade y tambe parada di mucha, dus den su totalidad. Mi ta kere esaki nos ta wak cu e inzet masal pa loke ta Cuerpo Policial a funciona te cu awor aki y nos ta premira cu no lo tin cambio e siman nos dilanti. Un otro parti cu nos a toca y nos ta wak su frutanan tambe ta e campaña agresivo di Cuerpo Policial pa loke ta concientisacion di uso di alcohol den trafico. 453 control a wordo haci door di nos unidad motorisa di Cuerpo Policial y mi mester bisa cu nos ta wak e frutanan di esaki tambe. Hendenan ta birando mas consciente, e detencionnan ta menos pa loke ta esaki y ya nan bo ta ripara cu e mensahe di e campaña aki ta yega cerca pueblo y nos ta sumamente agradecido y satisfecho cu pueblo tambe ta tuma nota di esaki y mas y mas nan ta haci uso di nan amigo Didi. Mi ta kere e ta un combinacion di diferente factornan. Obviamente nos unidad motorisa tin un rol sumamente importante pa cu esaki riba puntonan strategico nan ta percura pa eherce e tipo di controlnan aki, pero no ta hacié nan so, nan ta hacié tambe cu ayudo di otro unidadnan di Cuerpo Policial. Esaki ta e manera cu nos lo sigui tambe e ultimo siman aki, pero den futuro tambe nos lo sigui cu e tipo di controlnan aki y mi ta kere a traves di diferente tecnologia tambe nos lo bay percura pa sigui eleva seguridad den nos trafico. Nos ta sumamente satisfecho con e manera con e diferente unidadnan den Cuerpo Policial ta traha hunto pa garantisa seguridad den trafico. Y mi ta kere tambe, nos ta tuma nota den e di esaki tambe, te cu awor ki cifranan ta mustra tambe cu tin menos accident si nos compara e luna di januari cu e luna di januari di añanan anterior y nos ta sumamente satisfecho cu esaki. Un situacion cu a tuma atencion di Minister di Husticia Rocco Chong tabata djadomingo atardi despues di parada di mucha na San Nicolas. Agentenan policial a confronta un chauffeur cu no sigui ordo di polis y di un manera of otro e chauffeur lo mester a dal un agente policial y lastr'e. E agente policial a keda herida y a wordo transporta pa hospital cu maximo urgencia. Minister Rocco Chong ta elabora mas riba e incidente aki. E fin di siman nos a konta ku un insidente lamentabel kaminda un agente polisial tabata envolví. Dios grasia ku tur kos ta bon kuné, su salud, mi mes a kombersá kuné awe mainta, e ta e ta bon. Pero esaki un bes mas ta mustra nos ku órden di polis mester wòrdu respetá. Ora un polis duna un órden i pueblo no kumpli ku esaki lo aktua ku man duru kontra tur esnan ku ta Actua en contra di e orden cu ta wordo duna. Den e caso aki to ta trata un orden cu a wordo duna pa para e vehiculo durante di e diferente controlnan di trafico cu ta wordo eherce y e automobilista no a cumpli cu esaki mesora, consecuentemente el a dal e polis na su brasa cu un parti di e vehiculo. Y esaki ta actonan inaceptabel y esaki tambe ta un caso cu nos a Kombersá riba dje ku Ministerio Públiko i Alto Komisario i lo aktua hopi duru kontra e tipo di kasonan aki. Di e banda aki tambe pronto rekuperashon pa e agente polisial i un bes mas forsa pa kuerpo polisial e siman nos dilanti. E siman aki Minister di Labor, Energia i Integrashon, señor Glenbert Croes ta na Hulanda pa enkaminá e proseso di Aruba Hydrogen Valley. Huntu ku kompanianan di estado web Elmar Utilities, RDA, Minister di Energia kier yega na e konsorsio di partnership entre Hulanda i Aruba pa realisashon di Aruba Hydrogen Valley. Minister Croes ta splika mas. E siman aki nos ta na Hulanda pa entamá e proseso huntu ku nos kompanianan di estado, web Elmar Utilities i RDA, huntu ku Ministerio di Energia pa nos encamina e proceso pa yega na e consorcio, e partnership entre Hulanda y Aruba pa e realisacion di e Aruba Hydrogen Valley. Henter e vaye den invershon ku lo bin pa desaroyá e vishon di produsí energia ku hidrógeno di un forma limpi, protegiendo nos medio ambiente, nos bibá, nos komunidat, nos mundo, pa nos i pa futuro generashonnan, i tambe kreando industria, kreando pilarnan ekonómiko diferente na nos turismo riba e zona di e refineria, transformando e zona di refineria, manteniendo e komo un zona di energia, pero energia limpi, pa asina nos por krea proyektonan ku tin un impakto ekonómiko positivo pa Aruba, ku lo krea kuponan di trabou bon pagá pa nos hendenan i atrobe diversifikando ekonomia arubiano. Mi ta konsiderá komo Minister di Labor, Minister di Energia i Minister di Integrashon, mi ta konsiderá mi mes komo parti di e tim di Gabinete Wever-Croes dos, yamá pa huntu ku nos kompanianan di Gobierno, hunto cu Ministerio, hunto cu Gobierno di Aruba, nos realisa e vision di Aruba Hydrogen Valley pa nos y pa futuro generacionnan. Y televidente asina nos bolbe parlamentario di mep ta kere cu fayo den comunicacion di instancianan a pone cu e 5.000 turistanan riba e barco crucero homosexual no a mantene nan mes na orden publico. Como tambe otro parlamentario di mep ta reacciona riba e comunicado di un parlamentario di oposicion Riba e tema di sektanan kristian. Nos ta bek mesora ku mas notisia. Ui! Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Danki pa keda ku nos televidente. I siguientemente Minister di Turismo i Salud Públiko ta repasá tur loke a pasa den e siman ku proyektonan ku ta kai bou di ministerio di Minister Dangui Oduber. Entre otro, Carnival Cruise Lines ku su ehekutivonan tabata di bishita na Aruba, komo tambe apertura di Instituto di Kalidat i Gobièrnu di Aruba haya bishita di kortesia di representantenan nobo di CAFT. Minister Oduber ta amplia riba su siman di trabou. E siman aki tabata un otro siman produktivo di trabou. Nos a risibí Carnival Cruise Lines, henter un delegashon di nan ehekutivonan ku a bin Aruba spesialmente pa demostrá kon Carnival Cruise Lines ta manehá nan waste streamsnan. Pa nos ta importante nos maneho ku ta dirigí riba un turismo sostenibel. Konsientisando tur nos partnersnan, espesialmente nos partnersnan den turismo krusero, ku ta importante pa nos ta informá kon nan ta manehá nan waste streams i durante e bishita aki. Nos por a wak di serka komo e delegashon di Aruba kon na un forma hopi responsabel, na un forma hopi sostenibel nan ta manehá nan waste streams, un bishita sigur hopi interesante. Tambe nos a hasi apertura ofisial di ofisina di e Instituto di Kalidat, e Kwaliteitsinstituut. Pa e último añanan aki nos ta bin ta trahando riba e instituto aki ku lo mester bira un órgano independiente di Departamento di Salud Públiko. Nos yegando un stap mas serka pa realisá esaki. E Instituto di Kalidat ta hopi importante pa determiná e kalidat di kuido ku nos ke brinda na nos aseguradonan i ta p'esei tambe nos ta yegando hopi serka di e formalisashon ofisial di e Instituto di Kalidat por medio di e apertura di nan ofisina i tambe nos a risibí e siman aki bishita di e di e College Aruba Financieel Toezicht, CAFT, kaminda nos a sera konosí ku e presidente nobo, señora Ongering. Tabata un reunion hopi prasentero, un reunion hopi ameno, un reunion hopi konstruktivo, kaminda nos a splika CFT kiko tur ta wòrdu hasí pa mantené e gastunan di azv bou di kontrol, pa asina nos por garantisá ku e fondo ta keda sostenibel i nan tambe a duna nos hopi kòmplimènt pa tur e akshonnan i tur e desishonnan ku nos a tuma pa garantisá Ku nos fondo di azv ta keda sostenibel. Sigur un siman di trabou hopi okupá, pero sigur uno hopi fruktífero. Tambe na e konferensia di prensa parlamentario Hendrik Tevreden a elaborá riba kiko parlamento lo hasi ku e situashon dje pasaheronan di barko krusero homoseksual ku tabata na Aruba djaranson último. Hopi den komunidat no a keda kontento ku e inmoralidat ku e personanan aki a hasi riba nos isla. E parlamentario Tevreden a tuma nota di esaki i ta elaborá mas. Komportashon di orginan i fiestanan seksual den diferente parti di nos pais, algu ku nos a bisa ku no ta aseptabel. Hopi hende den e pais aki a sali a kondená e komportashon aki i kiko di nos di parlamento ta bai hasi òf ta hasiendo ta un sèt di preguntanan kon esaki tabata posibel. Dus na ministernan enkargá, unu, kon por ta posibel ku e itenario aki no tabata konosí, ku e plannan aki no tabata konosí, pero tambe na na ata, ku esnan ku ta esun ku ta perkurá pa e barkonan aki bishitá Aruba, ku ta hasi e propaganda, dikon no ta stablesé puntonan di òrdu, reglamentonan i tipo di e orde publico cu nos ta biba y leynan cu nos ta mara na dje akinan na Aruba. Esaki no ta un discriminacion contra e ideologia of e pensamento di esnan cu ta homosexual ariba e barco, no, e ta simplemente cu Aruba tin un forma di proceder, un orde cu ta wordo hanter publicamente y tur hende na Aruba y barconan tin cu mantene su mes na esaki. Dus nos kier informacion y p'esey nos a haci pregunta na zowel gobierno, na ata, na e ministernan concerni pa nos por haya den detayes kico ta splicacion, pero tambe nos ta urgi nan pa sali y comunica na pueblo unda e fayonan tabata ta, mehora esakinan pa asina den futuro e ora ey nos por mira cu cosnan aki no ta ripiti. Awe den e konferensia di prensa di partido mep, parlamentario Marco Berlis a papia riba diferente tópiko. Pero e tópiko ku mas tin atenshon na dje tabata riba parlamentario Miguel Mansur su komunikado di prensa riba sektanan kristian. Parlamentario Berlis ta sigui laborá. Pa promé e ta insinuá i ta akusá ku lidernan di sekta kristian den konferensia di prensa a menasá miembronan di parlamento. Ora mi a bai skucha Pasobra mi a skucha e diferente ruedanan di prensa, tabata tin un un pastor en partikular ku a bisa ku pa kristiannan tuma nota di e e frakshonnan ku ta votando òf ta parando tras di e matrimonio di mesun sekso ku ke pasa e lei aki. Esei ta ta lokual ku nan a ekspresá, pa nan tuma nota i no vota mas pa nan, sino vota konsiente Pa esnan ku ta kontra di esaki awor, si señor Mansur ta insinuá ku esaki ta un menasa, menasa ta señor Mansur ora ku ami ku mi kolega Hendrik Tevreden a para kontra di e lei di mesun sekso i nos bida i nos famianan wòrdu menasá di wòrdu destruí. Esei ta menasa señor Mansur, no lokual ku abo ta bisando. Lokual ku abo ta bisando ta ku lidernan. Cristian di tur denominacion a para i a ekspresá nan derecho, nan ta tin nan derecho di ekspreshon ku ta hankra den nos konstitushon. No ta tin ningun palabra malo, no ta tin ningun menasa personal kontra ningun persona, sino nan a djis vosiferá pa lokual ta e votashon den futuro pa esnan ku ku ta nan siguidornan kristian. Kier wak si ta demokrasia, señor Mansur, ku nos por ekspresá, ku nos por para pa lokual ku nos ta kere. Lamentablemente bo kier demonisá e lidernan kristian aki ku ta hasi uso juist di nan derechonan di konstitushon. I pa loke ta trata e tópiko di kasatsi, parlamentario Misha Raymond ta deklará ku parlamento tin un reunion pendiente ainda pa diskutí e tema partikular aki. Pa loke ta kasatsi, ainda no a bai den kasatsi, no a tuma un desishon si ta bai òf no ta bai. Mi ta kere e punto di bista di Raiz ta hopi fuerte den esaki, nos ta para pa igualdat. Mi a firma e lei di same sex marriage, ta algo mi ta mi no ta solamente kere den dje, mi ta kere nos mester duna sosten i oido na tur esnan ku ta sufri pasobra di nan orientashon seksual. Mi ta traha komo sikólogo dies aña kaba, mi a wak hopi kos pasa mi dilanti, for di hóbennan te ku hendenan ku ta, ya, adultonan ku ta pasa den sierto desaroyonan. Dus mi ta para tras di e lei, mi ta para tras di igualdat. Loke gobièrnu ta bai hasi, ya, nos tin ku wak ki ta bai pasa, pero e debate polítiko, e debate over di e tópiko aki mester tuma lugá. Nos ta den anhelo, nos ta den espera pa wak, segun mi Fin di februari nan ta bay bin cu e advies di Raad van Advies pa loke ta e ley y eynan caba nos por cana nos proceso pasobra ora ta behandelbaar nos por trece den parlamento tambe y cuminsa discuti riba esaki. Keda cu nos, pasobra ora nos bolbe Do It Center cu un logro grandi pa e comunidad di Aruba. Ademas, Guardian Group ta introduci su campaña nobo. Nos ta bek mesora. Keda cu nos. Busca bo Banco di Caribe Tina Account. Pone bo placa move cu bo Tina Account. Cu mi Banco di Caribe Tina Account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Yeah, yeah. Di 12 aña pa 17 aña. Yeah, yeah. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe Yeah, yeah. y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tina Account. Bo placa, bo libertad. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta continua cu mucho mas di Telenoticia. Awe, Do It Center ta anuncia un logro grandi pa e pueblo di Aruba cu ta gusta shop den Do It Center pa e variedad y calidad di e productonan. Awo, gerencia di Do It Center Aruba ta logra yega na un acuerdo cu e grupo Exito, cu ta maneha e tiendanan di mas grandi na Colombia. Caminda cu e acuerdo aki, Do It Center por maneha prijsnan mas accesibel pa e comunidad di Aruba. Frans Ponson di Do It Center Aruba ta splica mas riba e logro aki. Muchas gracias, Muchas gracias, Franz. Y ojalá sea el comienzo de una gran historia entre el Grupo Éxito y Do It Center de Aruba. Kiko nifiká e akuerdo entre Grupo Éxito i Do It Center Aruba? Well, e acuerdo aki ta un acuerdo grandi, algo nobo atrobe pa Do It Center. Tur hende na Aruba cu conoce nos Do It a cuminsa como General Store, un compania chikito. Nos a keda invertiendo tur e añanan aki. Ta tin acuerdo grandi entre General Store e tempo cu Do It Center. Nos a bira Do It Center. Nos ta a bira e prome super Do It Center na mundo pasobra nos a hinca cuminda den nos negoshi. Y awe manera nos a mira ta un otro logro grandi pa Do It Center, un firma, un grupo asina grandi, no solamente Grupo Exito cu ta den Colombia so, pero cu e Grupo Casino cu ta internacional tur caminda na mundo, ke men loke e ta bay conta pa nos, e acuerdo aki ta duna nos eigenlijk yega na productonan Latino America cu no solamente nos ta cumprando awoki di otro paisnan, pero na un prijs accesibel, nos ta deal direct cu fabrica. Nos por traha productonan, nos ta bay fabricanan caba, si nos ke un producto special nos por laga traha pa nos, ke men eigenlijk esaki ta hinca nos den un posicion hopi mas grandi cu nos por a spera, imagina hopi aña atras cu nos por yega na un grupo asina y cu nos ta forma parti awor di un grupo asina aki, cu nos ta bay bin cu hopi mas posibilidad, opcion, bon prijs pa e pueblo di Aruba. ¿Quién es Grupo Éxito y qué representa? El Grupo Éxito es una empresa colombiana de capital francés y hoy es el grupo de retail más grande de Colombia, con más de 37 mil empleados. ¿Qué significa para Aruba y Do It Center ahora que firmaron esta alianza? Eh, yo creo que para Aruba es sumamente importante ese acuerdo de suministro de mercancía porque le va a permitir tener acceso a un nuevo mercado porque Aruba pues eh, compra esencialmente hacia Estados Unidos o hacia Europa y ahí con nuestra capacidad de producción y nuestro costo de producción, que es mucho más barato, yo creo que le va a ayudar para luchar contra la inflación y además con productos de súper buena calidad y en los estándares mundiales. Pues. En Éxito encuentras absolutamente todo lo que necesitas. Alimentos, productos para mascotas, licores, también productos de tecnología, belleza, moda y hogar. Pues, Lauren. Muchas gracias. Muchas gracias. E Guardian Group ta introduci un campaña special p'e temporada di Carnaval. Aki e comunidad di Aruba por participa y haya oportunidad pa gana un premio hopi atractivo. Michelle de Groot, Commercial Manager di Guardian Group, ta elabora riba e campaña aki. Nos a disidí di trese un kampaña pa pueblo di Aruba ya ku despues di dos aña nos tin karnaval atrobe. Loke ta houdt in ta bo por haña chèns pa gana un trip pa dos persona pa Trinidad y Tobago. Kon bo ta hasi esaki? Bo ta registrá riba nos portal, portal dot myguardiangroup dot com, laga bo nòmber, email adrès, number di telefon. Bo ta pasa nos oficina durante siman di ocho or pa cuatro y mei bo por pasa busca un gadget. Cu e gadget aki bo ta bisti e pechi of bo ta saca cu bo cup di luz. Bo ta post e riba bo Facebook of Instagram. Bo ta usa e hashtag Bancaya cu GGF, Bancaya cu Guardian Group, y bo ta haña chance pa gana e trip aki. E kampaña ta te ku dia 22 di februari, dus as woensdag. Dus te ku e fecha ei nan por pasa buska e gadget, sea nan ta saka potret akinan ku nos backdrop òf den karnaval. Nos tin barios kampaña grandi bin planeá pa e aña aki. Tin hopi focus riba Aruba su merkado e aña aki, pero mi ta laga esei un sorpresa, pero tin konan hopi bunita biniendo riba kaminda. Den otro informe nos tin un informacion importante pa tur cliente di Aruba Bank cu kier a recorda tur cliente cu nan tarheta di debito cu a caduca entre juni y december 2022 ta cla y por pasa busca esaki n'e sucursal di Aruba Bank na Hato durante oranan di oficina. Tuma bon nota di esaki, si bo tarheta ta caduca na 2023 of mas despues, no mester bay banco. Mira bon si riba bo tarheta ta poni valid through seis bintidos, shete bintidos, Ocho bintidos òf nuebe bintidos. Último dia pa buska bo tarheta nobo ta 28 di febrüari 2023. Tur kliente di negoshi òf Platinum Banking ku tarheta kaduká entre yüni i desèmber 2022 por tuma kontakto ku nan account manager direktamente. I televidente na e momentonan aki keda ku nos pasobra nos ta bolbe ku nos sekshon internashonal. Empleadonan públiko i studiantenan di universidat no por usa e aplikashon TikTok mas na Texas. Tambe nos tin un resumen di e aktividatnan di karnaval ku a tuma lugar durante fin di siman aki. Nos ta bèk mesora ku mas notisia. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Durante rueda di prensa Minister Endy Croes cu ta encarga cu deporte tambe a indica na tur presente cu awo si lo renoba Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Minister Croes ta sigui elabora. E renobacion aki lo inicia 27 di februari proximo, esey ta e fecha cu nos a wordo duna door di contratistanan den e caso aki, y dia dies di maart nan lo pone un ponemento di promer piedra simbolico, un evento cu prensa tambe lo wordo informa, y asina lo duna mucho mas informacion di henter e trayecto aki. Lo basha e tribune cu ta afgekeurd abou, desde 2016 nos a Weganan internacional no ta por tuma lugar den stadion aki ta afgekeurd. Lo construi e tribune ey di nobo. Lo duna atencion tambe na e yerbe. Yerbe artificial lo wordo cambia den totalidad. E luznan lo wordo remodela den totalidad. E track and field, e atletiekbaan tambe lo wordo remodela den e fase aki. Y mas cu claro, e VIP room nos a comprende lo haya atencion y tur e touchnan cu mester, entre otro tegelsnan lo wordo cambia, etc. Pa den un bachi completamente nobo e stadion aki lo por wordo reinaugura y esaki aproximadamente den luna di october e aña aki mes. Nos a comprende di e contratistanan cu esaki lo tuma alrededor di shete luna y mei, maximo ocho luna y nos conta esaki pa october e stadion aki den un bachi nobo mester por wordo reinaugura cu kisas un bunita proyecto y lo invita pueblo tambe pa por ta partícipe pa por gosa den toda caso di e reapertura di e stadion aki. Dia dies di mart tambe, esaki lo nos bin mas den detayes mas despues, pero nos a comprende di Comité Olimpico cu e presidente di Comité Olimpico Internacional, Thomas Bach, ta un persona di hopi peso cu lo bay ta na Aruba, pero tambe e presidente di Pan Am Sport, Neville Illig lo bay ta na Aruba. Nos ta tratando pa combina nan schedule cu e Ponementu di prome piedra simbóliko na Stadion Dakota. Ojalá nos logra esaki, ora prensa tambe lo bai tin oportunidat pa tin mas kontakto ku dos personahe ku lo bai ta na Aruba na den e siman ei. Y sigur nan nos a comprende nan ta bishitando Comite Olimpico pa un otro apertura y nan tambe un programa cu mas cu claro nos ta laga esaki pa e directiva di Comite Olimpico por anuncia esey oficialmente. Y kedando den e ramo di deporte, Minister Endy Croes a duna di conoce tambe cu e cancha di basketball den Village tambe lo worde renoba, pa cual e ta splica mas. Nos sa ku meimei den Village, Sint Maartenstraat i alrededor tin un basketball court ku ta wòrdu usá pa e muchanan di bario. Último biaha, esaki ta frapante pa bisa, ku esaki a wòrdu renobá ta tempu na aña 2009 den gobièrnu di signatura di Nel Oduber, tempu ei Ramon Lee. Nos ta kòrda e lugar aki a wòrdu renobá, hèkinan nobo a wòrdu butá, etcetera. I lamentablemente pa e siguiente diestres añanan no a dun'é atenshon. Ora nos a drenta ku algun bishita hasí i papiando tambe ku miembronan den bario, nos a sinti ku ta un gran nesesidat, pasobra el a bira práktikamente kasi un ruina, pa pone atenshon einan. E promé siman di febrüari, ku ta siman pasá, nos tabata asina leu ku a kumsa ku e renobashon aki. Lo kambia tur e hèkinan, lo bin hèki nobo. E flur lo wòrdu kompletamente drechá i lo bin ku un kolor masha bunita, ful moderno. E hutjesnan rònt tambe lo wòrdu drechá i pa nos lo pone tambe LED lights ku lo traha ku e parti solar, ke men ku nos ta garantisá ku por tin sufisiente iluminashon tambe i asina brinda na e muchanan di e bario aki i primordialmente den Village e oportunidat pa por praktiká sea deporte, kisas nan lo por hunga futbòl ariba pero pa tin un kaminda ku nan por keda aktivo i asina perkurá pa nan ta pafor di kaya praktikando deporte en bes di ta kisas rònt riba kaya ku otro pensamentu. Nos kier a kompartí esaki tambe ku tur nos konsiudadanonan, e renobashon ku ya kaba a inisiá di e kancha di basketbòl aki meimei den Village na San Nicolas. Y den otro informe, Aruba a experiencia un fin di siman tras di lomba un bes mas cu hopi ambiente di carnaval. Un grupo sigur hopi grandi di personanan riba caya, hopi musica, luz, decoracion y sin falta e bailamento. Nos colega Patrick Everon cu e siguiente compilacion di eventonan carnavalesco cu a tuma lugar den fin di siman tras di lomba. Yeah, this is Casper coming down for you. Oye, give me the rhythm, give me the rhythm. Suave, suave, oh. Melo, melody, melo, melody. Den fin di siman tras di lomba, Aruba por a disfruta un bes mas di diferente actividadnan carnavalesco. Un total di cinco actividad Na unda Aruba sa di sostené e selebrashon di karnaval den tremendo forma. Kuminsando djabièrnè anochi, den kuadro di e selebrashon di 25 aña di Champagne Carnival Group, a tene evento di kaya paden. Un Renaissance Convention Center yená ku personanan bistí na blanku i preto i ku entretenimiento di buleria, tsunami i tambe bishita di Ray Lauffer, Rei di Tumba di Kòrsou 2023 i Skinny Banden ku su soca hits. Un anochi eksitoso ku a inisiá e fin di siman karnavalesko den un tremendo forma. Siguiendo e fiesta di Kaya Paden, djasabra amanesé, Aruba a mustra un bes mas ku a haya hopi falta di Aruba su karnaval ku un partisipashon masal na e parada di Juve Money. E kayanan di San Nicolas ta ta yená ku ambiente karnavalesko ku entretenimiento di diferente banda i DJ-nan, entre otro Groove Masters, Tsunami, Mike's Disco, Grill 21 Sound System y DJ Diablo and Friends. Hunto a haci evento aki uno hopi exitoso. I djasabra den oranan di anochi, un di e paradanan mas grandi di Aruba su karnaval a tuma lugar, esta e Lighting Parade di Oranjestad. E parada a sali ocho di anochi i a konta ku un total di seis grupo i mas o ménos 2400 partisipante ku a subi kayanan di Oranjestad i por a mira un multitut di personanan pará na banda tambe pa disfrutá di e parada di lus aki. Pa mas o ménos un ora i 55 djadomingo mardugá, por a conclui e Lighting Parade Oranjestad 2023. Djadomingo den oranan di merdia, e muchanan di Aruba a haya oportunidad pa disfruta di temporada di carnaval cu e parada di mucha San Nicolas. Un total di cuater grupo a forma parti di e parada aki, cu ta TOB Kids compaña pa e banda musical Enfusion, Grupo Champagne Kids compaña pa Tsunami, Don Flip Carnival Group acompaña pa Youth Extreme y finalmente North Carnival Group compaña pa NBO. Riba e dia aki, mas o menos 700 mucha a subi cayanan di San Nicolas y a goza un monton. Hunto den compania di brass band, bandanan musical y mayornan tambe cu a bin apoya e muchanan, E parada aki ta ta uno hopi exitoso. I manera kustumber tambe, despues di e parada grandi di mucha, a terminá e selebrashon aki ku e kimamentu di momito. E aktividat aki a tuma lugar di seis or pa ocho or di anochi. Nos di Telenoticia a entrevistá Darren van Ommeren, presidente di smac, pa kompartí algun palabra tokante evento di kimamentu di momito i tambe resultadonan di e diferente paradanan tras di lomba. No, Carnaval di Mucha e tabata tin su reto, e tin su reto, mirando cu nos e deseo ta keda pa mira mas participacion, manera cu Momito mes a bisa, mas participacion di loke ta e scolnan y diferente otro instancianan den Carnaval di Mucha pa nos por haci esaki mas grandi. Bon, e paradanan a bay hopi bon, nan a cana bon, nan a cana na tempo, nan a sali na ora. Gruponan tabata kuater grupo ku a presentá den e kaso aki e gruponan di mucha Don Flip, TOB, Champagne, Sentro di Bario Nort ku tambe tabata tin su partisipashon den tur dos parada tantu di Playa komo San Nicolas. Esei a hasi ku e parada di mucha bira un tiki mas grandi. Manera ku mi a bisa el a sali na ora, el a yega na ora, asina ta ku mi ta kere pa bo bisa pa wat betreft loke ta e paradanan. Nos ta hopi satisfecho y mi ta kere muchanan tambe pasobra nan haya chance di goza kuater ora y esun di playa casi sinku ora riba caminda. Un grupo di hende basta grandi a presenta na e evento aki, na unda tambe diferente banda musical a tuma parti di e kimamento di momito. Un fin di siman tras di lomba sigur hopi exitoso, na unda e pueblo di Aruba por a goza di e dianan aki den un ambiente carnavalesco completo. Ami ta Pedro Evron pa Telenoticia. Y televidente nos ta sali for dje ambiente di carnaval pa nos drenta di bia den nos seccion di internacional. Na Chile, candela forestal a kima un area basta grandi unda por lo menos 24 persona a fayece. Miles di persona a resulta herida y por lo menos 1200 casnan a keda destrui. Ademas, entrante dje 5 di februari, Texas lo blokea e uso di e aplicacion di e plataforma di TikTok. Y militarnan mericano a tumba un otro obheto no identifica, cuatro obheto den nuebe dia. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Help from a heavy hitter. A DC 10 tanker plane sent by the US dumps tens of thousands of litres of water over wildfires in Chile. It's part of an international effort to extinguish the raging flames, which have spread in the south and central parts of the country, burning more than 300,000 hectares of land. The air operations backing up a force of nearly 6,000 firefighters on the ground, many of whom are volunteers, as well as hundreds of emergency workers from countries around the world. Despite all the human power, hot temperatures combined with dry, forested land are creating tinderbox conditions. One man says he was spraying down his property with a hose when the fires quickly encircled him. He says he took shelter in a clay oven for over an hour before his family could save him. At least two dozen people have been killed, over 1,200 homes destroyed, leaving many residents living in tents or shelters. More than 2,000 people have been injured, and there are health warnings because of the smoke. Soldiers have begun patrolling the streets at night, enforcing a midnight to 5 a.m. curfew in many of the affected areas. The government says it is to prevent theft and looting. Chile has so far arrested more than two dozen people with possible links to the fires. Más de 30 estados han dado paso para restringir el uso de TikTok, la red social china con mayor alcance internacional, empresa avaluada en alrededor de 140 mil millones de dólares. A partir del 15 de febrero, su uso estará prohibido en dispositivos de agencias estatales e instituciones de educación superior en Texas. El experto James Lewis expresa otra preocupación similar debido a la legislación china. La ley de China dice que todas las empresas deben cumplir con cualquier solicitud de los servicios de inteligencia chinos y no hay apelación. El consenso bipartidista del Congreso hace que sea realmente difícil llegar a algo que se adapte a TikTok. No imposible, pero realmente difícil porque nadie confía en China. Al respecto, TikTok asegura tener sus administradores de datos con Oracle, empresa situada en Estados Unidos e independiente de las ordenanzas del país asiático. Recopilamos considerablemente menos datos, creo que menos que nuestros pares de redes sociales. Solo un equipo con sede en los Estados Unidos puede acceder a esos datos o administrarlos. Ese equipo es parte de nuestra iniciativa más amplia llamada Proyecto Texas para implementar capas de seguridad y supervisión para garantizar que los estadounidenses puedan sentirse muy seguros. Otros expertos aseguran no encontrar amenaza alguna en la red china. Crece la presión y crecen las dudas sobre la serie de objetos voladores que han sido abatidos por las fuerzas aéreas de los Estados Unidos en los últimos nueve días. Los tres últimos en apenas tres días y de los cuales no se tiene ningún tipo de información. El pasado viernes, jets F-22 abatían a uno de esos objetos sobre territorio de Alaska. El sábado lo hacían sobre territorio de Canadá, canadiense, con el permiso de Canadá. Y ayer domingo sobre el lago Hurón. Sobre esos tres objetos no tenemos ningún tipo de información de qué se podrían tratar. Hay silencio absoluto hasta el momento en la Casa Blanca, también en el Pentágono. Eso sí, de lo que sí sabemos es sobre el objeto que se derribó, abatió el pasado 4 de febrero. Se trata del que ya sabemos, el conocido como balón espía chino o globo espía chino que fue abatido sobre la costa de Carolina del Norte tras varios días sobrevolando territorio estadounidense. Según Estados Unidos, se trataba de un balón espía, dijo China entonces que se trataba de un globo con objetivos civiles. No obstante, la presión ahora está sobre la Casa Blanca porque no se sabe de qué tipo de objetos voladores se trata. Eh, no obstante, hay que decir que la Voz de América habló con una fuente, con un congresista de, que bajo la era Trump estaba en el Comité de Inteligencia de la Cámara de Representantes y nos dijo que si bien el Pentágono y también la Casa Blanca dijeron que bajo la era Trump objetos voladores pertenecientes a China sobrevolaron territorio estadounidense y no se facilitó información, este congresista nos dijo eso mismo, que nunca se les brindó información sobre esos objetos voladores que bajo la era Trump también sobrevolaron Estados Unidos. Así que bueno, por ahora tendremos que esperar. En las próximas horas hablará el portavoz del Pentágono y veremos si facilita o no más información para saber sobre qué tipo de objetos estamos hablando. Es este reporte desde Washington, Carolina Valladares, de La Voz de América para Telearuba. Y televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Nos ta sigui mesora cu e programa di Carnaval den dje, cu lo ta bibo for di Something Different hunto cu Ivo y Zion Yanes. Nan lo tin tur informacion riba Carnaval 69. Un feliz anochi y te despues.